sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quinta aqui, agabagi. No, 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 no. Pede lutude, pede bakade. A quinta aqui, dei cataki direct, era. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade, pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka, anga quinta Baka aqui. mane kolio baka. Economo pouco. Baka mane polio baka. It's nonsense. Pede lutu de pede mbaka de en dat tibe de na intro tune fu na quinta ki fu tide na tudi woko dinsdag voor 13 april tina di day voor formung voor bakayali wan di kommenta in jan studio voor associé radio tap na 99.7 FM full aini stereo letje ke fami gwenti ala sama di denanga budu fu nati we winsi yuka kiti aini ding de yaso etaki alasani waka na fasheke famu fiti fu chaya lobby wan fi goning lasti lostu pe taki tobi anga jugu nomude ma alasani waka rustig en udu sanju mudu Alasama die de nanga sua bulu van harte beterschap me winsi you en dat hij in bete kontong asama die bede eside baka en anga dati me taki imuto na gusontu sama di alasama be sabiyo zodanig dat hij kan doe ook baka die gwenti do en ichayeng ook to na fasi fa amude ala sama di fenomen bunti de sani wakagi isabi ala de sandi be pochapa ki se ifudu isabi ala de sande konkomoto nou gefeliciteerd mimtaki en ja gefeliciteerd en succes ay nyawo ko diedu en dati iseka alasan na fasi ook tu taki next no manke malasani waka helemaal prima na de yasogi en dat iholi se fi kalm en die oli se fi bonjour tide ojanya kintaki en we doen helemaal giyubaka tide genoeg informatie de intussen wabi ook toe een afspraak na professor Yabini pe mianga maubel en dat we takip chinzo over een stuk die abala skivi en augimo fini aba apistolina pe na VGT taki ook toe de COVID-maatregelen de versoepel, maar de verscherping is er dat die lokwado ook toe minister Matura die nemen waar die Amar Ramadin en meke alading nieuwe regels bekend. Dus dat die mio taigi mo fini Johnson mo aba ing bakacho kaba nanga professor Yabini letje ke famitaki wabi afspraak nanga professor Yabini kom je bellen gelijk kom je luku want isabite was maar bel janga wan nummer en dat is mijn bel janga wan hertran nummer dat je acties heeft so my bel me ja mami denki mi kishena lijn professor Yabini mfa nango nango mfafi menta yabio tebi kaya sai nombu akito we nonom tei ita mesabi wampunu lisembe abita bel mi fa pikinta omkote oh okay maar mfa nango mfafu i gezondheid we anangwa ne umasa di gezondheid nangwe iso nango muno
Ok, ko esi dem fe no akomu bebe no fi bono. mi fi jalo swanga ye. Mami a fi jalo swanga ye. Esi de ifende mata ko luko na sata mi befende wan komo dingi dus you fenja munde befenja sata. Ja, daar is gelijk toch. De gelijk man belos tu esi de te tu Maar goed, buskonde sama saude cho ye fu komu ye fu podosi dan wisi be nyamie no ai gigi le fi mu nyamie baka Naso. Oké, aan de ene kant, even mijn begin zo, professor Yabini, utaki over komu, nanga podosi, even mijn begin zo, ik een professor, faye luku opgona de buskonde sama di etoto de buskonde sani wegvoeding, letje ke, de vie ke, even de holia buskonde sani, joja baka, en de vie ke de jende mo de buskonde sani fu. Asandati da een fout die we maken. Omdat, kom taken zo, kom luku bijvoorbeeld dat tongo die we taken. Toch? Samaka, Njuka en zo. No, de meeste smade onderzoek de tongo disease. Krifisanif de takabra de tongo disease. Na dorosisma. Anos masra na jaso, ano wisrefi. Dus na trauma ikosha waarde fa tongo fui na de takabre. Uma principe de buscondres ma bel libidi de lowe. Na trade me shitaki na smak moto na Amerika kong da de go dika presi onderzoek heeft de ofenisani dape. Di de sma liba baka. De bigisma fu di de lowe di de dape. Dus de sandisi abi waarde. Te iluko wa pisting podosiri de standati. Misabete de be lafmi. Lekip chidim de askoro. Taki de taki jukai dringi podosiri toch da de lafi maar no de luku sumanga sumai dringi podosiri sumai sereng et mek moniange des mi fentaki uno musu onderschat de sanisa u abi doch de nyasani wi cultuur na wasani di apwade en if you no lerwa de sai abi le sap sumana you know man kota ki libi na ngatrawan en du busani na ngatrawan. Mi ye wan sama be taki wan abi wan taki fie taki imu sama ise fi fosi da sama u sama yu. Naso precies naso e verstaan dat. Imu sabi wade masuma yu de fosi kango taka ngatrasma. Fosi kango libi trasma. Nata se ook toe, met andere woorden, dat je tegen me taki, tegen luku go richting abus konde fui, dan atensa yeke bus konde sama wani losi du fi towe data sama wani teke holia tapo Naso ade, duidelijk. Want die taki ook toe taki sama 2 seconde kon diki wan pesi pe bus konde sama belowe go fika luku fu jofene gandi sanya baka. Naso. Oké, maar over zo toe dorp dat je go of zo toe gebied? Dus na Sani, dus na boven Suriname gebied, kotak boven Suriname, boven Kommerwijn, Saramaka gebied. Want dorp Komako. Maar na dape de bigisma fube libi de Samakas ma di de lowe. En dape de anga de bakara feti, bumbu feti, dus de lib dape wan pisting. Fosi de bakara konko broka kampufting. Dus dan natuurlijk, er is maar Libya een pressie aan pisting. Da, if je go dape, je go diki, da je vindt, dan is maar Libya bakken. Die de goe. En zulke spullen, dit zijn niet na de nou echt waardevolle spullen, hè? De waardevol, want hij tegi ook toe aan geschiedenis voor desma. Hij sorry sa desma bij toe, hij sorry sa desma bij abi. Dus de sandati kaleri, motof de sandati. Oké, mooi. Oye, dati. So as wat taki, so you we taki jumu taki se fi wadone ete, maar we bigilelita sanya pasi gomicha taki jumu taki tu. Iya, nasade. Oké, dus
Teja luku even mim taking zo. Er een pakken boodschap die de jonkoang sang. Ik denk je voor verwaarloos abus konde sani fuwi. Yabi wan gimi voor meke de ye. Okay, well, mi denk dat ik defa nodig sabi de sani fiu bigisma. Toch, bijvoorbeeld haar geschiedenis. Mi no be broke dan de sandat. Fossi. Da wa omuf mi de verteer mi de sani me arki ma no takim be isabi mbe shidelik na belangrijk sani. Mana later fos mi kositak ma nee a defa nodig fu sami pede bigisma fu kumoto. Maar if je go na den buku de archief go suku de sandati ino feni. Toch yo feni chinso mano alasani omdat idesma fu lowe gwa busi de no skrifi buku. Maar de onthou de sani de onthou geschiedenis. Da de vertering en de neji alasma if je no diki de neji eng. En if je no stap de sandati sma otegi sani di do drai ede toch en sma no mag do dat jangai je moet sabi you egisan een voorbeeld toch die de make free nanga de bus kondresma kota ki de biking na sama ka fossi maar da vrede dat mislukt 1749 dat die arki zeiden me kasan dat mislukt dus dat te leesi de boek of scoro dat je zegt vrede onder adu. Toch, da vrede dat die mislukt, maar dat die goeie de bigisma, dat je niet eradu. Dat pedesmak moet anga adu. Toch, dus dat je eigen geschiedenis nou via bigisma, nee, je dat nou een heer trasa niet sadape. Zie? Dus dat is dan dat die belangrijk is, dat je nog zo maar met die drie sani, die no de true, maar de jea de eigen fase. Toch, een voorbeeld, look hoe het taki abra a gebruik voor wasma broko e futu broko da de bigisma fu abia sabi na nga koni fu meka futu baka ma de dati da uno tek dati dat te fu bada yo wasma op moto a buitenland ko akodu onderzoek te yere de meka a buitenland ta kamera te gebruik dressi de bigisma futu da no de bigisma fu no kisa grani fasandat usaide omdat wie die de kaleri gomoro fara doen sanange uno doen. Dus dat die afasi van je legt me uit ja zo nou een eye opener bij na giding jonko wang sang hij studeer kan de futon data of te de ton data fu go teke wan pisi van lelina pe fu passe bij of fu gebij aini adata wo ko fu ding behalve fu poti ala ding ta de janga chemicaliën aini ma a pure natuur de situ. Klopt. Da mi denk dat de wan sani disa de wan bigi e pijiwi. Oké, want wabiu data buskonde for shube kwa data a foto ya so je kwanga ala desi anga ala de wape wabiu data buskonde di be te desi giu etapu ausu en ala den desi be abiden kina en te luku den baka desi ya so ook tu jabi kina want ala desi di de abien kina efumi avergees me Ja, zo had de bepaalde of die nog mag gebruiken naar het adres. Dus toen bepaalde adres je nog mag gebruiken samen. Toch bepaalde sani, nog moet bepaalde wat die gebruiken, nog moet rijwagi, nog moet bepaalde sani. Dus bij veel ook hebben we dat naar China ook toe. Oké, mooi hoe je dat die dus de China voor de deze dat die belangrijk voor kan solugutaki kengi angafan die kon na piscinape. Ja toch? Ja, zeker. Mooi. Professor Yabini, sananing Frank of Franklin? Franklin, maar kari Frank toe. Dus de maat is meer kari Frank, dus na zo'n groko naar Frank. Dus bijna de meeste manier kari Franklin more. de Commodore NV. Oké, mooi. Eenmaal a Frank Gwenchai, je ziet, dan wat ik maar naar Franklin Naning. Professor Frank Yabini. Tadea zo is kifi wang famim taking. Nyuzuma Gwenchi taki wan item, maar is kifi wan stuk.
Kande ik kan boko gimme een stuk die skivi. Oké. Wel, eigenlijk te lukubu da sam skrifi da ubigita kabarek da want as stuk ko abra libisma. Maar nog gewoon libisma. I go taki libisma heb je verschillende soorten brieven. Toch? Bisma die tira kon refereren die aan een bepaalde brief toe. Maar sami be een actie dat na ina bribi die de abi fadeshi libisma. Want i bribi emeki shi libisma aan een bepaalde fase. En if je no sha libisma boom io ino behandelen bo. If a bribi fi sha libisma he io behandelen ma he. Toch? Da mi be lukasan dat le kwa teoloog moto na a Christian theologie fayeshi libisma. Ambe luku tusani. A foswan dat na libisma gado meki libisma. En libisma habi warti. Gado meki libisma ko taki fu giesing. So a Christian lere taki. Dus na wa hei posisi gado gi libisma. En dat meki gado fentaki inom teki I anu go kirwa tra libisma. Fudi asma abi warti ino kan gwes dwe fetere asma lei asma di gado meki na so wan warti ne ye saka go tia so wan fasi go fetere lei ye teke go kiren ye teka bufe pourne anu dai korenge trasani luku apiste fu srafu da de no beshi de bigisma fu di moto Afrika kon leki libisma de beshi de leki sani leki kataki uroko sani di ka uroko di de fu make money. En dan werkelijk naar zo de behandelde, de nog behandelde libisma. Dus dat is eerste sani die belangrijk, dat na fusie fa abribif desma is je libisma. En daarna tweede one, dat we shitaki libisma ano wantaki abi wan hei presi principate na gado ai. Maar we shi ook tutaki libisma abi wan verantwoord voor roko en voor kibri agrontapu di gado meki. Dat wan taki. Anoka vernietig agrontapu fu gado. Want gado die verantwoord fu luken. Dus dat efu wasma embribi nere fu dudati. Da yoshi sa opsanga asma dat efa bem tiri u kondre of bem de fesitiu fu dusani bijvoorbeeld. Yo kotabu si trowe helemaal. Toch? Ina abisianga dati. Je go dika doti pour ala de gudu es desma di tabaka dede ina trebianga dati. Dus al libisma belangrijk en a passiva libisma Europa serefi belangrijk. Dus dan dat pedasanya brasami beschrifi. Dus mamita ken shaki. Oké, dus libisma abi wan ander kijk op libisma even me voor stijbel. Na so ade. Dus en a kijk zij abistap libisma faye sha libisma a belangrijk. Oké, maar de man dat je voorzien schrijft als stuk, is hij dan overweeg bepaalde sani luku, voorzien schrijft a pisi woto ja zo potja pampila? Ja. En dan nog ja zo wa. Dus mi waka furu, mi guau me ni kondre. En mi leri fu trasma fadeshi libisma. Na voorbeeld. Na India, de abiwan grupo fu libisma. Da de shide leki de moro lagi sotusma na ini a kondre. Da de sotusma dati de noma konyang na nga de moro hisma. Donc, desma dati de taki lagi so dana taki bijna de no fiti figi de wan bun roko of de wan bun sani. Des de leki srafu fu de trasma. No ete aipsa era. No ete de aipsa. En lik foutaki, if you look at pisa de behandel de busondresma, nanga de desma dik motwa Afrika kon inaten fu srafu. De no behandel desma bo. Libisma lik desre. En efu no ai no opo da strefi fasi dati wo tang behandel libisma. En if you look bon, ye shas resta nepsa in sranang. Ano wang inaten fu srafu, maar telek no, taki bepaalde libisma ina kondre, de ne kisi wan bon behandeling. Desma di abi bepaalde siki do kotaki de handicapte, ine luku desma wan bon fasi. Maar desma di eta ina binnenland srefi.
na bijna te no wana san moro da istedi gwa beneland. Dus dat wan taki, sano bungi yu, a dati bungi desma dati. Da fast fire shiden, ano de wan bunsani. Oké, dus even moluken boom, even mi fustai boeien, daar let je ke a bijna a behandeling zal libi sama bekisi na ten fusafu, a let je ke a date ma jaini wan moderne jas. Ja, klopt. De ne take so moro, de ne tegi taki ja no libisma, de ne tegi taki ja noti. Maar mi opa tegi mi tak asma naaf tegi sai denki. Maar fasi fai libianga idai sorry fai denki fio. En daarna trefstan dat yes. You know kai taki u mati u de samo u de disi, maar dat te ayuru doro fu so taki u de mati da yeli bi mi awase. Da no kan. Faya ke wan libi sama di de aini so wan situatie kan komo to aini. We a kan komo to aini. Ma ano matriki. Dus da I abisma dio abifu na pugide. Wan so leisi asan disi go so depi taki desma serefle bridi taki na sode dati musde. De no mekif kwa fesi. Dan na trasna no mo kan opot na pu yep den sode tapa wati di de abi. E fasa kan go so dipi. Na trasma kan yepen fudoe. En mi den taki a defa noudu kotaki I abisma fa noudu de opode mofo. En di etaki abrade sandati. De sina tenfu srafu. Wisi de srafu be taki. Sma no be arkiden. De opode feti. Ma tenfu ba a de mingri da pesu de visma de go kotaki concluden da de lasti. Na disma bigi opot na pu feti teiga asandati. Ne fosi e kositaki sma bigi kenki de praxeri. De sasandis de wasani di FBI voorbeeld tere. Je sitaki afasi fasma isi bepaalde sma intrana. Dus kodresma of bepaalde Hindustanisma fadeshiden of bepaalde Japanese fadeshiden. Da yabisma dio abifu opot napu. Principalisma ina kodre abifu opot napu. Opode mofo. Taki soan libi anoman. Inoma bahando wan libisma na soan fast. En desma sterefi muskisi leri. Dus yabifu leri de fu de koferstataki. Ino de lex sta de mai takide. Maar die overwegen, Luko, want itaki gwa pesi dailonto, sama de di abi echt, want mieke itaki sama de jabi abi taki na pia de en hij zegt ja nou man komo to de. Ja. A de tiasara na jasrefiani. Misabi wasma mino makari ne mino denki asma de alibi moro srefi. Maar wasma makama. Ne doa uitspraak die moa leisi. Ataki boy if mi be meki fu kwa fesi. De yuste di simbio kwa fesi. Yera uitspraak sa patan adu. Ataki if abe meki fu kwa fesi. De yute bisi. Abio kwa fesi anos wa abio de. De sa prak seri no motaki e anos ma di meki fu kwa fesi. Na wa problema. Wama tegi mi dat de mianga wa foto ma itaki. Nya tegi mi taki wibaka buba na wipi ufiti fukisi. Yere sa mataki. Desa nesi taki ukandu trasani. Wipi anga dati uwa we first trasani. Desa san bisikans don dipi inwas mataki. Das mamu yepe fa ko first taki afasi fa de. Ano swamu prakseri. Ano dati na eng. Amu kenke afasifa ai praxeri. So lesis mai meki servi bribi sotaki na swade. Oké, sama kan je pi como to aini, maar je eigen ex-sevi bijna de mij taki einde zo to ja so de je shiletje ke asama een eigen ik de gue en a blijven steken ainyape autanga voor puso asama in zo'n situatie. Inderdaad, au tranga. Maar zolang hij sabi taki na soa dekba, dat je abifu investeer na a generatie stank moto uit desma dat je want de jongeren dat ook kan bijanga dete, de ching, ook kan bijanga dete, ook kan urokanga dete.
En dit doen abi oru generatie, ik kan jepde, ik kan begeleiden, zodat toch de abi een waardigheid, wie ze jou tranga, voor jepde puro uit asandat. Dat is asandat nou wat moeilijk zijn, ja. Moeilijk voor kenki. Mi halen vaak aan en ja taki voor mij ja taki den bus kondresma en af en toe taki ook to de Hindustani. Vanuit welk oogpunt maak je haal den to bevolkingsgroep ja zo aan na PCA zo? Dus kotaki omdat misitaki bepaalde sani ina kondre ano alamala i abi bus kondresma di meken ina libi makandra de abi wan prinspari presi. I abi Hindustanisma di meken ina libi makandra de abi wan prinspari presi. Dus ano dat me bedoel taki desma dati de tabak ano dati. Sa me bedoel taki na ondro desma dati i abisma ook toe di abi apraxeri lek sam chakwa fesi dat. Pe bepaalde wafding i ineshi de strefi so leisi lek noti. Soms dan je si de begis maf ko yep de wan de norma do noti de silek de na waarde mor. Je sheng ko taki mi sheng na Hindustanisma, mi sheng na buskondresma, mi sheng ook tu na ondro Japanis. Dus de drie groep dat in Libya de mindri, limbe morop ching en mi shisan ifding. Dus na daarom, maar no taki alamala. Je begrijpt wat ik bedoel? Ja. Maar je sheng ondro denk ja. Oké. Je zegt onderding, maar je zegt na situatie also na effect voor a slavernijperiode comité den contractarbeiders ding? Sowieso dat is de idee. Ik denk dat je samsana had de smafu na slavernij en na bakka slavernij de contractarbeiders. We noemen onderschatting. Dus heb je broko de sma wan fasi. Maar bakka dat is refi dat je ziet dat je ontwikkeling schreef. Dus bakka die de smak moto uit a katibo. Na de schreefis ma die hoorde a katibo, a debe de sma die be yep de etir de eleerde. Dus de no yep de schreef fuluku taki afasfali bi dat ben debe fout, umgomoro fara. Oké, mooi. Dan miye dati. Dus wan kengi mukong te wetaki aba pisitoliazo. Klopt, wan kengi musko en zeker onderwijssysteem voor abi fudo sandati. O abi a skoro voor je ja pasifade dus les na skoro. Moro furu sa we luku umen fout apchimeki. Da, o de luku fu beloon abbundi apchindu. Leki ouders trefi. So leisi tego apke du meni sani bungne na wande ga wasi apatu no kri. Direct luku fai sani apatu ino wasi apatu trefi. Da kan de 99 trapatu anga preti dia wasi de kring mana awano mo no kring. Daarna dat je noemen we stand na so de pede meke afval. Met dus andere woorden. We prijzen afval, maar we beloon abboen. Met andere woorden, ding afval pisi, ding emo focus ni tapu dan abboen. Ja, look no, if je schrijft wat sani toch, pot je Facebook. Schrijf je wat mooi sani dat je humanisme au reageren. Weinig. Maar schrijf je wat por sani dat je humanisme au reageren. Dus if me schrijf je no taki, wat voorbeeld, als president Fusranang, na ena amade weri moro mooi ina kondre enzovoort. Smaka reageer, maar smano reageer voor. Maar mek mi betaki, afise president Fusranang milene wa impif mi nooit moro no gime. Yo siasta ni sayo kisi a reaksi sayo kisi. To, libis ma de sandati de, ano libis wisra nasma, a jestaki we focus moro tapa sandati. Maar toen mi no leni vice-president MP, dus na wat voorbeeld met je. Maar leven zo dat je na solibis praxeri. En je zegt dan dat dat er aan voeren. Oké. Wie begrijpt hier pistolivi? Dat wat je het negatieve krijgt meer aandacht aan negatieve. Ik zie meer aandacht dan aan positieve. Tegelukoti de day, vooral aan social media leven.
Dus wij of Kota Kilibisa, maar we proberen voor focus op het positieve dan het negatieve. Klopt. En je ziet een pisting, dat zolang we zijn bede in een kondre, we heeft de furu dan een buskondresma. Dus direct desma bij associeer buskondresma aan een furu of ogri. Dus dat we lezen wat pa ekwami. Ne tegen me taki brada isifa de mai taki tak usani abra de buskondresma na stebe doanga yampane isiara. Ataki amalasi furu, ataki yampane isi pupuru. Apa do desse ataque japonês, ataque na só de bedoanga deng. No de na pista da tinha abrago na de bus condresma. Dus je ziet aqui je label desma, je potwansanya desma taputaki na datina deng. En asan dat fout, alibisma abi waarde. Ala libisma abi waarde, ala libisma abi koni asan sa ube taki a festi. Bijvoorbeeld de bus condresma. Mi panokisi skorolek mi. Ma mine doro a mi pate u go ina abusi te abigi kim de nef ina abusi nanga de sani. Ala mala akategi so wa bon so wa sani isi so. Adisi efi so audu so adisi efi do so sani. Ano wa koni sanda peno, ano wa wati sanda peno. If mi abia kennis dati, mi bio breiti isi. Dus da wa abi fu luku ne positief sani maf di mi pano abi wan universiteit diploma da we sile kama no sabi. Man abun sabi dape. Laatst nog, afgelopen zaterdag, mi begwa tapsei. En mis dong takyanga wang gaan sama. We gaan dat voor jou taki bikil, maar een man op leeftijd. Menga mans doi taki. En een man taki mi taki. Alla sama disi doya zo mikoni mo ding. Jakoni mo mi. Nee, mijn actie maar hoe bedoel je? Van jij bedoel? Ja, man, dat je kon niet voor me dimi abi. Yuna bien. En a kon niet van mijn jamantanga ini na fupe apinti dong en mia sabi na kini eens wafu dong. Dus die man is een wijs man. Man kon niet man nee gebied. En me geef aangelijk autotaki ja bileti alles maar kon niet nee fasi want tonesa maade of hoe domme mensen bestaat niet. Alles maar kon niet nee gebied hè. Ja. Yabi koni sama foto, je bent professor. En so yabi koni sama buskonde le cheki fai taki dufi pape. Ipana wan professor aini busi. Ja. Nou, zoade. En voor mij vergis me. Nee, klopt, is waar. Ici, bikago moro fara serefi zodanig. Da piste afobaka passi no be asfalterete. Da mi pairoka owe, da de gebruiken a ready doti toch voor beka passi. Papa besabi precies soorten doti moet gebruiken. Dat je moro bunta pa passi. Das ma ik moto a foto. De kondape de euroko anga de ma enga de trawa ina buskore. De sabi pefu a beneland da pe abusi. Peso a soort doti de die moest gebruiken. Isabi sa de dola. Dus ma go teka presidat le concessie. Kusera a doti gilanti. Isi da abase de fide abia koni ano profite next fa koni fe. Dus dat je fade waardering wan libisma, fade je libisma. Je pura asadi fasma, je go make money angen, je go verrijken serefangen, maar asma mak tandape, in pina, in broke de anganat. Met even mi fustaibung, itekia sama enkoni konton ekia yu abien. Precies. En in libasma kota kile kwa mwasma di netere ano stabi noti na yabe. Dus if you no leer waardering wan libisma om sumade, au moeilijk en wie aben van nodu fu libiswanga wisrefi ina switi kode fu di de karistrana. Ik heb allemaal abu egi bijdrage zou kan leveren. Ik professor je cheke ayudo taki buskonde sama sefi mu pube fu poti akonifia pampila en gileli ning en potjen kontot wan benoeming toe te lelien. Ja. Sowieso, ik denk dat je defa nodig. En eindelijk als dat je na is de babe moet aan het tide. Prijs des refug babe moet. Het is noodzakelijk. If we no do that, we laten bon voeren. En eigenlijk we horen we egi kondre abaka. Omdat we in abus kondre ja bi bepaald sabi di kade wa bon blessing ja kondre. Dus akoni fu mugwa pampila fa fika gide yonku wa baka.
Want ye sama itaki of meestal te igwa buskonde ye de itaki akoni fu baka abukwa de madufu buskonde jagan sama. Yeah. Ma fa tampu efu ya atua de so ma fa tampu efu de gansa mafu akisha okasi fugi de ta yonko wanje komo bigi akoni fu holien gododan. Daulase ma sandati ade atu fasi. Na wanse kota ki ade biggest master fi dine pratia koni en atrase ade ook tu na de jongens maar die no wante ka koni. Omdat de denk dat de sabi moro de biggest man op kisi buku de stande sabi. Dus dat even fout dat de meki na sif de jongens maar dat de no kisen. En de biggest man serefi de serefi mu leri fugi de jongens maar akoni die de abi. Dus we samenwerken contact met facif de toe. Oké, mooi. Uye dati, dus Yonko Wang moet ik disi voor potjeke woko, zodanig dat hij kotaki akoni fu abuskonde guapampila tapu enata abuskonde tu. Ja. Je check kade wan speciaal leli mukong fu akoni fu buskonde gide Yonko wa buskonde. Mi denk dat cabeça de uma busani taki na skoro serefi de kisle leri disi. Ade fa no du. Isabi efu de na kondre na so many different ma so many culture. Efu no ler fu serefi, no ler sa serefi. Au moeilijk fu li bianga makandra. En wie serefi di abe a culture wa bifu go ler de sani ook. So leisi me arki de chief mi. Well, no hoeft dat de arki me. If de arki me begi pado no de. Madame arkide de taki sama kada tede taki sama kada edeng taki pedek mutuang hasan dat watano sama kada ibekre. Dus daar alleen dat die anok mo afo nok moto de wanta mino jide ale ek fa de fano de no lera ta de no sabata. Ma de fano du fu sabi e gita. De taki wan basa sama kadi sevi aksipia komoto. Ja. Wat voorbeeld na wa meisjes mi a bel one next thing ne a tegen taki au baya a oli gang toch dus ata mi obai di oli dai mana sabe bedu na nyaoli toch dus sama kada fatu taki au bai di oli bada oli na sama kada wa hetra san baka ano nyaoli ibo kare dus na kan ya kasi ni oli of matra oli mana nyaoli abe mo sabe bij atrawade sabe taki fatu maar taki oli. Dus hier is zo'n aan de tapasa want aleli e fondo wi maar de taki te de buskonde itang wisi ya kisha leli ausu mastati musu kisheng. Ano true de ano de so de hadif kisheng. Dus ik as kisha strategie ni kayere futrawa masaye kisi ano alteta de assertion. Yeah. Oké, mooi. Professor Jabini Oye Dati. En dat is weer echt wel een mooi luchtig gesprek. Mia sabje via biwan sanyete di saboko bo kwanga wi anga de aliki mauzu. We de sami abete dat na go taki da me taki anga de kongresma. Mi denk taki at defa no du le bus kongresma. Ala den verschillende stam. Taki wabi fuleri wadi sawi abi. Dus ala stam muleri wadi sa e abi sam. Kamu sabif eng. De matawai musabif deng. Pa maka musabif deng enzovoort. Maar behalve dat die adefa noudu fuleri libinanga makandratu. Toch? Sam beheerf de bigisma. Da de verschillende stam be libianga de srepi. De be libi makandraanga de srepi. Maar die day ideas dat we want te praten kom na we mindri en asan dat no muste. Want eva de taki unoma opot na pusama fu dusa de fano kwa fesi jiviserefi smano ko chau kwa fesi. En eva de taki was den group was de stam abi wasani fu kwa fesi neku bondru sama da uduen au alamala kwa fesi. Dus na pisi dati mi taki kadem taki le ka gestori manga dati mi wantap. Oké, abung, daw ye dati. Mi wangi gantangi fa momenti
En tama, cho je wansa baka cho telefoon. Ide bereid voor takyangawi. Ja, we misrefi migi tangi fa okasi, ga tangi fi. Gantangi fi mbala, te wanta lazy. En dat bij de professor Yabini, Franklin Yabini, die miangi taki so mooi aba napisi di aski fifu de yusefi eke sama. Achayo kondo no intussen precies 3 minuten fossi to you aini namidi die uitzending nog steeds aini kinta de ja zo je nga bala ver en we lolo en godo. Iye dati fu professor Yabini eke libi sama buskonde sama dan umuleli warderu sevi umu leli sabi de sani fu de gawan fu wamu wani fika jabaka maar umu holija hei holija tapu en alles peki naar mekaar toe alles peki gwau sevi dati mude uit woord fu meneer Yabini sang di Acai Kwado. En je dat hij zo mooi voor in CV 485871. Dat is een studio nummer. Dan heb je via een bel, je kan bel, want ayo dete ti de na mianga je doen. En we jou mensen maar ikutu te aigo aba bepaalde sani. Precies, 1 minuut voorzie to you. Terwijl we tegen 2:30. Want mijn habita verplichting voor doen. Maar goed, dat die nee, maar precies 1 minuut voorzie die you. En nog steeds geen taki. En de live na 99.7 FM vol in stereo. En de auto live na tapa buku. Tapa TV, hoe dit te volgen. Tama en ja herhaling, want pisting voor 11 uur maand. En Kintaki, nanga bala ver. Ai go rustig. Mi be wa tega bigi ma bigi grand tangi na a opo aisa aduji de buskondresma. Dus na aleri do desma de chine wa te kaleri moro. Danga sani want aleri fu no sabige mata ki dana ede ade ma de bigisma ne wangi aleri so ma want trawai wa misbruik aleri dat mi wel zijn en na safu saramaka in verte wat de bigisma fu beta ke ma no ma kontap so ma beta kasan dat wa wet ma beri dribrada drape wat ma babu ada sali en if te kwa san drape so ma yo go low abijima takasani ma wa verte bigisma mi beta kasama mi no ma konen ma no grandpa beta kasanati. Dus daarmee takasan di si fusara maka a bepaalde presi. Maar mi no ma kota pen, maar nou daarmee takasani daarmee biere na de bigisma en mina 58 jaar ma bi de sonana. Dan mi no ma konen ma nou wa werkelijkheid samen tak drapen. Dat mi bema chaka fesi. En u moest ondersteunen review no tra volk no ma ondersteunen voor tramai doen een business. De tramai ondersteunen een taximan is jou blaka mij ko amai waka go na wat tra volk. Amai doen een team business amai waka go na tra business. Maar if you understand what sanasa if you want good do like blaka man. De trawa onyai nyayu you know ma seki me furu blaka man. Abuansani, want no de na wire traten economisch imus mekis sterk. En if je na jumus mekis sterk aan het trasma en onu blakabuba mus ondersteunen refiku taki wa supermarket de bijdrape nama oké a supermarket holder oké una winkri furu. Maar ons moet dus weer ons refiku desloos wat je virtueel tangalanga da use refi ebrei. En if you no begin dat is a bigi odeto. Dus dat is ons motiveert toe wat unu na baima unu ano bigi handel en kalere want de trafoloko pina jatuto. En una ten kotak dis na ten voor a opo ai fu
make you economisch sterk. Waluko mina blaka, maar sa de voorouders minyan en dat met tranga misresi. Sa de nyan, dat teme luka boto, dat teme luku dat omenting a boto buskonja so na sali. En dan messi dat overleven, want dat meki, ta kom meki, wat if de no betranga. Dat no be manja, dat mi no be ma snap ja so e bel. En dat meki en dat mi no wagi, den bigis maf mission. Mine was snap tap ukutu fale mij sorry dat de blaga boy snap tap ukutu mine was snap tap ukutu at ala de minute voor me wan besle me wan beneten neto fu activities libisa galo jimi anana ke jama po aisa sigimi dat de if mus mataki dat je toch niet pas doen moeite dus alokisi score maar galo die kennis fu a kennis fika gebruiken want mi mama 13 en dan te mi luku no de en dan met aki anana grand tangi en valide me luku paso me arkide kerk me luku a kerki mi na next tegen kerki me si de me ataki de gado ortu ma ala de man esani de ma ab de kerki ma ala de volk ab de fasifade begi ma da me aksimisrefi da ba fada if unu dan pa ade ke asani en dan me bige da mi confosta ma dat mi no taka radio dan bige respecti moro furu sa de bigis maf mi gimi en a pista de bigis maf gimi en dan me wan charen go waka go moro fara dat mi wan chakafe. Okay, Grantangi mananga suma utaki? Tanga ishena. Okay, meester Ushene, Grantangi. Oké. En dat die bij de meneer Ushene die gidoef je een mening abasang die meneer Yabinichai kwafezi en efi aliki ook toe in een gesprek die mij taki pe archief aan taki wetman baka como to do seconde e kon do ondo suku na wan dorpo da pena boven Pikin Saramaka of Pikin Saramaka daar in de buurt voor de onderzoeken nou af den dorp sang ding slavenmeester bij Bokwanya Teng pe ding sama kasama belowe goike eerste lezi en meneer Etienne die doefjeng en ataki ba kamau ondersteunen sevi en if jij de business met je moeite biking nangaman pikiwang en laten elkaar ondersteunen. 48571, dat is een serieus nummer. Je hebt elkaar zitten, ik kan bel. Die doe voor je mening van Isha Pistoli. Zang meneer Yabinichai Kwafesi. En eventueel te vragen naar een actie die Yabinichai kon ook toen naar visie. We zijn intussen precies 5 minuten pas aan toe. Nog steeds geen tak in een bal ver. En ja, moet vergeten, hoe de nog steeds in een corona-periode. En kom ik die gelijk mee. Het taki na minister voor Skotu, dat na meneer Kenneth Amoxi. Alolo kwa doze taki imsabi taki. De sama je holiday piki fu yali. Je hoor ching weekend vibes. Je hoor ching fesa abakauku. Je pu be fu holi wan pikin jote fu yali fi. Ai baka jali na anda. Im sabi. Taki isikoutu. Ego check desan dat moro fini. En jo lukuding vanaf na social media jo begin. Alla de appgroep die we op we zenden, we poti, we zenden acties aan maar voor Guaini de appgroep. Sikoutu se heeft jou Guaini. Verdoe onderzoek, versabi p, na de pesi, p de holiday dansi p, de denki taki de kibigi skoutu. Want we betaken ja zo kaba. En taki te luku de flyer die de meke nonu, of te je de zand die de bali. Dat je de taki locatie, privé locatie. Imusabi taki sikoutu sevi o kona privé locatie fide. En behalve taki jo teke a sound chaigwe. Behalve taki jo naki orgama wan butu. Da sama di abia pesi na pe. Au lasje vergunning.
Lanti opu en vergunning ning ana want aynya periode ya so in no mag holy dansi in no mag holy noang activiteit. En je de meken bekend toch? Je de taking. En die musabi minister Amoxi lolo en kwado kaba taki shikoutu o trey op en jomo focus a den piscina pe tapu. En skoutu omo focus a de piscina pe tapu. Jo check desani luku. Jogo ook tu na tapa social media. Letje ke van we broadcast desani na social media. Precies zo skoutu. Want jabi skoutu je do onderzoek na tapa internet. Fusabi bepaalde sani. En minister Amoxi meken bekend taki. Skoutu ogo do ala de onderzoek nape. Skoutu ogo check ala de san nape luku. Pena de PSP des my hoording. Den privé dansi. Den privé feestje. Den privé noem maar op. Alla sautu sani. No de egi koyo anga gamben. De egi kwei anga gamben. De egi pangi anga gamben. Kamisata ki kongo mi de aso anga aumententi band. Mi begrijpi alla samawani jenya vibes na man PC sani fa piki fi mu holien sevi. Teke yen akwei koyo of koyo kwei anga pangi. Apiki fi holien sevi fute kya wei pangi. Ano chayen sevi wan fasisa na fiti. Fute kya wei pangi dana PC sani. Fapiki fi mu holien sevi so. En ik heb pa mam je begrijpi je breiti. Takya boy fi chayen sevi ano do no gi ano go do gi. Ano chayen sevi wan fasisa na fiti. A chayen sevi te kya do alibi maiki je gen kamisa. Je begrijpt je best wel na een PC sani. Fi piki moet je eens even tegen je kon bigi so. En ino je poli neefje, ino je ogi neefje. Dat je wani PC anga piki. Je wani dai lontwan gen. Je wani bijna. Me denk ja dei die mi je takim kisin fosi piki. Mi jumbo klapa plafond fausu. Asan die nooit in bepoi. En dan te je piki ko bigi so dat je wani jumbo PC na den so tu fascinape. Klop. Na sani fu PC. Na wansan sai no wani pasa gewoon gwe. Maar kou te yati, kou te ibe, kou holi rekening, kou focus, taki, no de yabita variante moho gi, pisi fasiki de no. Moho gi, pisi de. Die erg mooi ke awan jube sabia kaba. Awan di kiyo men tenti sama sanang. Awan di besmet bijna omen doen zo sama sanang. Dan no je de taki aba new variante di de. Dai wan tegi mi taki skoutu amudu ondo suku. Skoutu no moet tapu den illegale feestjes de. De illegale activiteiten nape. Alla desan nape meke bekend toch. En nasani jomu holiu sevi. Je begrijp orgamang na noan tasani vooral if na sofu orgai be libi. Ik begrijp je best wel. Je begrijp je best wel. Kintaki anga bala fer. Anga perkas? Ja. Ai perkas me aliki. Ai. Mi breiki fa icara san kodore la fa minister pakan kude. De masai fe istana de sandati. Lukula bagi ba fer. Asal di sana luku apsa wa yarik ba. Di sa igo na tuida ya di sa igo nonu. Matok de man mes break asan dati. Asikilai
Dit na derde kolom sa ako. Jaman sa traluko soort media aan elkaar lubungan de city voor yung voor sector. Maar toch, jaman ni arki, ni breiti, maar sensa. De man hoor de man challenge. Maar de man is nakabutu. If de man is nakabutu de man. De man sa ido verdrijf komt dat je baka €80, €90 exposed worden. Nou zo, maar de man cha de man weer zorgen dat het goed. Dat de man liep de man. Nou, nak de butu de man. Plus asasa mi arki tu. Mi arka programma so boom. Maar mi denken na kleine saramaka onderzoeken voor het dorp van buitenlander voor Nederland als super. Mi zat zo kodre. Maar aboera bafer. De man onderzoek. De man sa vluchten weer van Samsa. Alles kan de man onderzoek. Dat we arki morofara. Arasota Saiko Morofara. Dat is de Mibama bel toe. Maar alleen a blessing sa naki a radio station falei. Dat me no be ma moro. Bafer. Thanks era mi jonta ma khalifa net me kama bel. Power voor programma. Oké, thank you meneer Perkash. Yes. Mooi, dat is bij de meneer Perkash. Die taki Abreiti fouye taki professor Yabini Chayen Kofisi taki sama odo onderzoek na to lief kleine Saramaka. En dan maar ik ga terug tot het punt van dus even je begrijpt de orgaman, je begrijpt you sang be libi voor orga wawang. Je begrijpt you sang na even no be horwam chin fesa. Maar code even eerlijk. Kin takia kin libi. Ino kanta egimi taki na so organa moibe daya fu orga wa waibe. Mino anta kia no kang mino anta kia no tu. Ino kanta egimi taki na ala weekend ibe orga atendi corona bede. Nee toch? Ana la weekend ibe orga isabio me orga mande. Isabio me man edwen tapi ki wiki woko ma cha fene wan vrij okasha be holi wan chinsani. En dat is de meeste voor de orga masana. Na vrij olo de luku tama na kadek tulezi na mai ni wan yala orga wan activiteit. Ja bi tama di orga ala mu wan activiteit. Ja bi demande. Maar laten we even eerlijk zijn. Deze no dete. Kou holipje rekening. En a pandemie die we libei ni no. Ana eerste wan die na kya gon tapu. Ana eerste wan die na kya gon tapu. Een paar tientallen jaren terug. A Spaanse griep ben na kya gon tapu tu. En dat ina bijna die alilanga beholi. Peno sama no be man seke. En nanga se fi monten neus bedekken ja so de be waka. Maar ibi abiden sama di be meken tafasi na pet de be we nga la so tu gas tapala de fesi. Noem maar op. Alleen voete sama hoestu van omu. Alla desanya bede kaba honderden jaren terug of tientallen jaren terug. A Spaanse griep ben na kya gon tapu kabatu. Dus, wan periode kon pe alla desanya so behoort tot het verleden. Wanneer, onting, miasabi, sabi. Maar nou, we kunnen tapu. En van behoort het verleden. Door te je holi even naar de maatregelen. Je chai even naar fasifamude. Je holi rekening lantitaki. Mooi ke tinsama no mu jawan pesi. Je probeert voor holi even dati.
Ala den dat jai en in sabi ook tutaki. Te weet taki aba butu. De butu ze even verscherpt toe, hè. Even be denk je taki je pai wando kolo wins den komen op pai 100 kolo wins. Nee. Niet letterlijk 100 kolo. Maar ik geef je een voorbeeld. Ik geef je een voorbeeld. Taki musabi taki au verdubbel. En no, ja moet denk je taki as koutu wa je wakan nee. A patrouille team mo bigi. Skoutu. De man fu bijstand team sevi jaini sudati. Kintaki angabala fer. Mera. Nga kawina umang nete. Kawina umang mi aliki. Ja. Asan ifa lockdown nawan. Want ja melden sama sisi. Ja kaya mooi sisi. Ja melden sama plotseling wan ipotuan sani. Daya bu ya utawan to. Imutegi wa fesi, tegi wa fesi da usabi bikapoti manjaini di atena ki poshi ofende finyang. Da uye na ki fade de fi fende finya tem taki na ki bana wa wo ko sang ifo wasama biogi wa fi sensi iji fi pasade. Ma plotele na lockdown tama wante. Meke jadwe mo meke de ki de sefi. Efu de ya biala de ipunyang sama de dina ya biala de ipunyang. You see? En asan fu meneer fade kayen pa ataki. Ye power ataki fing abu ataki mo. Aswa de tu. Masai de me ke so many food sanide. Ade mo be na ataki gawa ile lipitiwa sande te ke do gi. You see? Asa ma be gi en fu gi. Da ye te ke fu do gi. Da mo ito. Eti isoi wasa ma wasani. Ateke ado gi. Ikande isoi du fu to ateke ado. Da ina iwani so imoto. Bika ugodogi ange mbaka and that in Iwani. Yeso ya sama wan bunsani fadu wan bunsan dai tike dai dogi. Da so meke so many for the time fu akabubalasi. Na tafasi. Ada timbo wan takite jose ka de lockdown mo ubegi de ba takipoti sama lai. Meke de only de se yanga dati. Me begrijp je dat die bij de over afgelopen weekend die de bij wan die poti wan spot lockdown. Maar bij de motor. Bede moai, mada ome sama diskreki sama bio ko seli wasan pa peno apinse. Sama di be os do ome so tusani. Da faidu ibu ya into. Dat hij me begrijpt volkomen, want Misevi, om eerlijk te zijn, ik ben de echt tevreden aan dat hij. Maar die je had de opgeheven, de diepje kapot in een weekend. Ja, bigi gadu na wa wondu gadu. Ai sabi pochanga gudu. Fede meke dati pasa. Dus jamu den kita ke gadu na iluku sanan. Ai luku utam begi meke kofetia. Umusabi kaka kotanga. Denje wakafanya hanya sonde bishanga dati. Iya, gadu na opoi busheremi so waso utufashi. You say from the bescherm is every gomiti ashiki. Ma, media bibi, me ID the cow kitchen that ye. Ya, me abeta anga bibi from anga nefuma gadu. The can can kiss me take a fashion tower, the bacon, no kissing me. So say if this is so I contain, make a coffee for cancha of wafers, I could tell you that with him. But beg the summer, or you say, party you. Okay, we take a wash today more for me, allow fear the pot, I can say it. We make a moiti, a lot of namu, changa lobby. Okay. Oké, gaan tangi fi kawina man. Ja. En dat die bij de kawina man die doe vind. Luku, apisitoli ja chai kwado, me begrijpen helemaal volkomen. Maar soms na een situatie in meke galantje wanneer teke zo'n zani spoed. En aan de andere kant, ik kan teke spoed en dat je zit nee, die zie nou woko. Want het kan zorgen dat abekan solo gitaar sari. En gezien a conserva, ik heb me wani hamer nee tapu mo. Maar doe van weekend ja zodat hij alles amade goed voorbereid. Taki fe dat teken zonde total de kintaki ang bala ver. Meester doe het me aliki. Wa na tirena jake pipe wala pa. Pagi la de ta yupong.
me understand ka wino manga takija takile understand apa ni per a minister no chayen se mo se do ansani mo merda afesi ya po cha lockdown cha kabasado afege go piengo na me ka kondeno afego na me ka kondeta dimbe bali wanga corona spoiti sani jago tikeje kanunu tamade den wede ke wasabia take wanta ki brada te wansani pasa atole mwe kibiara wani vakinta kude ataki mwe kwado gine fami kede yesa ipasa luku ba yem ba jiri ken kayenen en fe fe wan buwan ferieno wan fro kwami asan fada taka ta yube te keke kikso ategi mi taki wan bala ki siki di data ne jadi data ni le poti machine ke ma bia bi data kaita o ayo ko wan data kaita ne jago afra ka tenya boy di data per ino bibele o bibi to ni data ki no payamo di yo poa machine ne de meke moitite de go aspect mi no kaya aspect ni de go leg this ma ita pa problem fa boy de no tie evidence ma uteke data poa machine a won sa di pasa a boy dede on data mana bia money upai ne de poa machine okay me I blame the data masana san BF ma wakalon to suku yerda de bengi pias ma tani sa sampasa abaka wan today ne jaboy de kane yo perde ki data kai ta kabaren go teken sana nonsense na fan nimbe ta ko fika sama de kenya ime laptop tap de word to fi to ya ma mi afuta kenso nya na ganta ki me gide ma mi afuta ke vanda sana fan fer de mai ben tum che nya konde inia a jasma de ko mi obenta kengo tiketa ta kaita peri den kita pa mai kwanga pa de pocha log de so mi sama dina bi sani punya fo por des man auto def a hi sani to fe pe ja pe musa i tere mai de fani i moetaki want na yuna basi fo de minister mai fina matay tak brada san sa eduna wa no ambun sani just tem yo ko yo kisi problem bi da chok tem ya bob mai abi sama sana udwen bi kanono me sma je kutu ka pa fro ya imbala dede ya au me pes ja waka go mi tere de manji janya parte a bob yo me puding a gangiri o gisani te wan ma sikite waka kwai ye pias mana chere de ko putiali fitake ba ke asama dede da yo lunge ke family ku gona asama auto bueno uno aboy dede ke just tekte taki aboy dede den data po masinya aboy dede ye pere ki fai jape bala ai nya konde ni awe take na mo take ti ko data brada desma na moni de luku de na to biangai adaro me ke fai go fancha data re penta ke ma ba gona data mu de sana data de sama sana ma elige taki de sama igwa data sola e pie fere bumbu data ya fayo na fanse yogon brada un sapta we duara tai gide man ye fome tekente bel me takenga una wa hariti me takenga una jade yo do brada na pali wo bali ujaino wara kere ma ko mo taki fu sta ufe to ete ko ba ko sama musabi ko ba yesene ye ko gwa tapte anda bala taki ati ko po de fro gwe bakade de bakta ko na uko de fro mo go de na anda bakatu wiki atapte anda awan busan jape fer pikimi. Luko, soms na voorbereiding je meke en dan een situatie voor erger is even. Dan jamang doet dat aan die Jeno. Voorbereiding na tumai mo communiceer kaya takenga desma. Nee, niet takito. Aliki doe het. Alikimi. De juffrouw gwe naartoe. Attendi de juffrouw gwe. De man afuna COVID team no be onderhandelen. Het is sao pasa. En jabe sabitaki de nieuwe varianten die be kong of die kong. Be verspreiden zo snel en zo hesi ook toe. Dus dat die miamantaki de ma wo ko bung ajay na fulanti de ma no wo ko bung sai meke jabe tak de wasti meke de fro ifa dan no pare fro gona da de ma da tu wiki de fu de ya bala perte ta ko san ko de la ma di de sai meke tak sai ding para mi ko lu ko sani wa pasio me no ni kon bai kon akema na minister ina ta kakaba de fata kina fala ko ti na sani ba uta be du ne mbeli geite yo bana impocha wanse ne na sefi na ne woko teke abaka ande taki upule bane ade jo ukopoti isa sanye taki to fer anda tewe taki wasanyu mteke sanye ke fade brada desma ipina nya konde ini e kuno duan fasi wo klari meta iguna yo barekan taki aya tapo ko isabe pende taki baka fe ipiari isaibo do demo we judo di umeke wo ko pien wa be go tempo tamai ko de ipina du bapada sanye usano bum
mi fande mi apri pange ti mo mi otai giyu mi no ko la fangai mi che ko fi do it asani fa me ke mi taki ayo pai fa la santide mi si fa fi pe ja penya na idu ambuta mi tai ge frei anda mi wa man no los mai pina sama dar mi tai tak pande sama na upende mi pina evidenta ki opina mi ngai pefi do it mi anta ki nek ngai mo per te kwa ki de mi aliki ana ganta ki negi no te ke wa juti tama ba gi ko mi ngi awan taki futa ki abi ki te kan ki te mi de gbulu da konta ma abo men ser do it ko chuna pepe du lau sani okay abom te ke wa juti en doe het etaki over Pina. Het is geen kwestie van Pina. Lanti nai Pina sama. Lanti is ook een oplossing die aan no to do jaini. Kinta kanga bala ver. Ai Mr. Tyson me Arki. Ja, Arki mino. Ai me Arki. Oké. Per eerste plaats, je want tak alas mo shit bakan na. Ja. Mi wa aksi de bigi ma fa konde mi saktak de me Arki nu de. Donc, if de man hori kening nanga desma die desma die abe een beetje minder goed. Want kijk, mine taka total lockdown no mag kom. Want na gu eigen gezondheidszorg. Na uigi sani. Toch? Maar ik bedoel, ja, is dat fair? Is dat zoals mijn alibi van dag tot dag? Suma desa alibi van dag tot dag hier als ma ventide. Dat als mijn nyang, tamara als ma sa lukufa als mijn dumoro fara. En nu if land die op dat kon de total lockdown. Van des massa alibi van dag tot dag. Hoe verder? Van we gaan des mandati. Toch? Van we gaan des ma sang alibi van dag tot dag. Barada kuno me krab. Kuno me krab. Barada asan sorwan gewoon lolo san die total lockdown plan sikide. Weet je hoeveel mensen je gaat pinaren? Die moet go zoeken en nyang voor zorgen en king. Zeg, Lucas heeft staan over de. Ik heb approach te wil voor de jeugd. Ik kom dag en dag moro heen en kom erop biggie. Ouders ne man, hoorde king. Ouders ne van pinnen king de. Heer dit die op een krant die hier meisjes lowe goe. Kino ka also drie day king. Boy, ver. Ate bruduera. In het pikimino. Me arki aandacht toch? Nee, omdat mi ati e brudu brada. En is dat een probleem? Na de ghetto's mij viering. Dan is maar zijn libi in de ghetto, dan is maar dat een viering. Ja? Nu een actieofficer president, maar president van Kondre. Met den draai luku de ghetto's maar. Met den man draai luku des maar. Want geloof me ver. Mina ayukono ukam samidra busi ete. Mesa amenisma sa goin busi no mandrai komoro. Fa alibi hebi de luku no te gawe kiri wanu de fer isam no patra oli no de. Wan patra oli na bena na 40 kan 41 bena banku wan pas 1 liter. Oli futboli barada. Kuno me kharab yara. Kuluku ko me demand drai anu, me demand luka follow kere. Want misa pumasani. Saranas mano lo pumasani. If je pinasanas manang nyang. No kis problem. Saranamano lo tene pinanang angry bere. Mita mesta no tagi elok. Minot no ma pinami bere wis mi abamoni mo banyanyara. En if mi kam permittering mi briti. Maar vaf des maar die maar permittering. Vaf de alleenstaande moeder. Die ab toen een dripking. Dan kan je amma even dienen 1000 kolu fam met het doen vara. Hoe de man praxeert de van dat toe? Hebben ze aan dat ook aan gedacht dat ik abin ma sa elibi sa ab dripking. Ja, ik kies 1000 SRD die stem. Pay go. Waar ga je? Pay go mi brada. Kono me krab. Wasakalizi wang. Eva mobile wan 50 kilo sakalisi ayer moni dat klari. Dat voor met die nog koide. Groente nog koide. Takana mai pa pina pa yon yur oso mi gado. Pawe go. Waar gaan we naar
hier naartoe, brada. Ik ben niet eens met alles wat gebeurt hoor. Bepaalde zijn me wel eens dat het gebeurt, kan gebeuren. Maar ik ben niet eens met alles aan het zeggen. En mensen voor oei. Ik vind het Purus Marokko. Maar ik ga nu aan de man kringen bij mij Purus Marokko. Wat de reden is, nu nog sabi. Vind ik regering voor de regering die zeggen. Voor de regering voor de Marokko. Ik pot de man met de man kringen straat toch. Pot de man met de man meisje straat. Is dat niet toch? Wat is mijn broer de loos? Is dat zo wat ik ga zeggen? Ik pot ons mijn broer dat kan als man aan een boom. Sylvie president pot als mijn broer de loos. Parada. Met Becky de man, zie met de man draai aan weer. Met de man luku de ghetto weer. Want na ghetto is kem. Na ghetto is potju. En na ghetto op purju. Met de man hoor ik en anama san doin een bigi erko oso sa enyame bigi steak tano wane ay met churi jeng na mi sa ego baya ke popout na nga den ghetto sma na unu efwiring de man se nya hele kep so voelen het niet mi na manja wan krakung lasta wan hele kep no de mi ap de koroma botak nya bakaplanga me nyang en mi werif nyang bakaplanga brada Tiari kaya minyang bakaplanga na numinyang kanyang bakaplanga. Eh, fair. Me begi de mara. If de me arkino no de. Mek de man doen fasi na nga afvolg. Lugu total lockdown mag de. Maar ik zeg het nog een keer. Hebben ze rekening gehouden met de sociale zwakkere. Smasai Libi van dag tot dag. De man denkt de sangati. Fair. Ik was sweet day mi brada. Oké, Mr. Tyson. Alasarama mi want you know big up. Mi want you big up. En na tradisuma na you, soort ras en kleur na you. Mi want gides mo big up. On dat desnij vieren. Ver. Mi na you ega roko. Mi sa mes ma elas roko. Bedrijf van de man draai corona in de geri. Zij de kan doen dus na uno thuis. Met de man denk ik chinsa na man. Maar voor een week zat er met Arki. Radio 10 met Takempe, want dan am ik zo'n app dat de minister uit het buitenland. En werkelijk, die naar mij bellen, allemaal dat ja, ik ben onderweg naar Miami, maar ik ben nu in Guyana. Dat fijn wat met je, dat fijn wat met is maar vertrouwen je. Dat is maar nog maar vertrouwen je toch. Vertrouwen in het leven, naar maar op boensani. Maar je misleidt afvallig. Wil je me nog attackeren? Maar verder. Me begi mi brada, mi lop mi kondre to, mi wan tampina, Mi lop mi kondre to yara Tyson. Mi lop mi kondre fashion media. Me taken fashion media, wie soort zefa kondre mi waka mi wan probleem, me karte aan. Mi na trobi tak mi na wan serna man, ik hou van mijn mensen hier. Het maakt niet uit soort ras, soort kleur naar jou, mi lobby, zolang je na wan serna man, maar koe je boa kondre op. Maar als we moeten beginnen, dan begin man daarbij. Make them a big jep unu. Dat unu kan go moro fara. Make them a jep unu wat de toch. Look ze zijn een roof bijna alle die op een krantie. Maar elke dag je hier roof. A criminaliteit is tegen dag en dag. Waar gaan we naartoe? Ben je nou de? Want er is een ver nu je vrede willen be of zo nu de. Huh? Chipchi meisje nu de is zo biggie man. Omdat no man is a passe quiz up ching. No man is a passe quiz. No man is sabi. If as man no kote ita emi gado mi oso you no sabi. Chipchi me sabi say this ching. Ano kang mi sabi mi konde so mami ate burudu era. Metegi elak ni brada. Mate ko sweet day. Oké, Mr. Tyson. Is er even te kwam sweet day. Oké, en dat die bij de Tyson die doet voor een serie en amantje ook kondo precies 2:30. Me bet taki kaba taki me go tot 2:30 en fosi mi rond af me chai go teke de bekendmaking of na bekendmaking voor een total lockdown
Oké, kom in Luca Geke, mijn man kies ik geluidje als waarom niet? Zei de geluid naar ik kon, ja. Oké. Nee, geluid moet gewoon ja, maar dat zei de geluid nee kon. Maar goed, zij Musabi. Samim Tegi no nataki komend weekend vanaf Veda Sigisiu dan Imjausu Kaba en temetaki Imjausu nadat taki vanaf Sigisiu Bakadina teke munde manting VVU na total lockdown de geldig. En dat hij na Veda Jekoyaso op vrijdag voor 16 april. Ja, vrijdag 16 april dat hij ego in. En hij eindigt kom in look op mijn kalender even snel. Want dan kon je aan jou een deja zodan je me nog nee, sorry. Hij gaat vanaf een maandag voor ja, maandag was 12. En komt ik je laatste telefoontje, ja, zo je. Oké, dit is Saka. Vanaf is de Monday. Dan lockdown new day. Vanaf Monday. Gomiti donderdag. 15 april. Dan a lockdown de vanaf IT Unity. Gomiti. VVO manting. Dus IT Unity moet jou zoeken. Vrijdag 16 april. Dan a lockdown you is start vanaf CGCU Bakadina. Tegen maandag 19 april manting. VVO. Dus dat want ik sata zonde in nomag guastati. Kintaki aan bala ver. Ai rusten. Ai ken niet meer aliki. Oh, Isha, sinds die demayasos don't talk, die dema kwang a probleem van dat takai te atok. Ik ga huiki mi halen aan na you, mi halen aan om een lisa bagili. Yanga bagili be de wans de lisi se mi karte aan. Mi taki, dat takai ta probleem die dema kwang a atok. Om eerlijk te zijn, if de man ben meken bekend at je dan safar kisen taki, die dema be si don't talk, dema be ofala a data kaita ya anto bun fu sama no do stem gi de maya mina abo pariara ma asasa de mai donga data kaita mi karte an omelisi de man taki de fallen to ma de data na yo ko nga fallen fa data kaita unu di data pasta tina unu efien de man na eerste klasse data de ma abi ala ma sai stem gi sas don dape de man abi de eerste klasse data no problem de man na abi is habito mi fien serious di duet gen antaki waman de baka mi be yedu fatiki funikeri na omasem data kaita san ya mi chawan fro gwa kamina lanswak SD the problem di des my cat and up brother asan ya no loss up de man bem fika data u jaini wan pandemi bala wan konde di muluku 60 barki du susama sai de my go fala data kaita an taki jogo sete de san ya nya este ya libi de mas don sai de man do san ya so de my ki a follow de my ki de sama no ala sama di gua data toki kaita farfal de masabi de data sabi ta kaita farfal ba de maita kanga mo futaki asani faleng te gua data ino mandesi ana ki de mai kiu no stangi de ma fu de man kiu to asta mo stangi de ma fu de man kiu on dank swa be sabi ta kada ki de ma dodu me kebra fu du bumbu sanyara wan mi alte ni ta ken luku te dan sube sani sef me ta ken kebra fu ton pisa president na dat krak sami shenya man me kedem man du bumbu sanyara barka de mai weru skin de preisa to me ta kasa ya so na mo chan anga bronsi de ma be jani ra keren ka man no de man no be do so fawe u si de man no e ke vice president anga president tu yon ko leader me kedem man du bumbu sani ju era man de mai q de preisa e q isabi ta kana de man crier a problem musa ta katinali a problem crier ma di de man donc ba me ke de man traf matrikel na nga sama de man traf matrikel andes 25 de man bali iya ma ondat na stamu stam fu poti de man na stamu stam fu de man ta wonya na pina o melanga wonya na pina fu bauta ja yudo diwa ko chayemo
Sama mu stampu ama to. Isabita wan mi altijd since mi digistan na abo. Meke de man du bumbusan altijd mi ta kasan ya so fada ta kaita san lukwe a problem jay chanu nu. Mi ta ka anga wan pande mi bere da de man ka go falta ta kaita an. Meke de man pa ya ni de tanga te ajuta de man ay gua corona monika o men corona monisa na akishi. De man pa chen ka fa de ta konde khani chen. De follow fu de ta konde khani chen. No de ma adwenta na wan de san na mo di andi pe be gito. Debe makay de fraude go te ka fraude centrum don nik mo de ma gi wende mai tay pina uma me ke de ma du bungu sani wan mina abo por bere da ma mek de ma du bungu sani yama mek de ma du bungu san de mai pina o Okay. Lu ko sani fa a lockdown san ya so mi be takentu anga bagili ishi fa de ma po cha ai ya e fu de mo usakan gwa se bi wete bala cha konde bige a corona bige saka meke de manu falenga sangwa elufu yumo sama de mai falenga ngwa elufu yugi na fu gogo tielato ma de mana yo pope si taki pesi dishi amadu daki sa ye falenga yu egwedu asambe saka mo de mango go falenga yu gwa elufu yu aksi bagi limi beta ija san ya so o melisi mi karta san an taki barada asanyo cha province cha sani bigi saka to meke de man holy standard e ke fa Guyana doen if that CBU, me also be getting big attack CBU mean, because CBU mean Jausu. You can follow Lang Sangwa Elufu. Some are following now work can follow no. Actually, let them all go to a letter. If the Maholia Sani standard, make the Maholia standard tap why you take for no jang as why you make a you the so that last Maholia dinana and the Mikey Holy card that they might make the friend young man. Allah Badre Feda Alasanya die. Make the Maholia standard tap why you. Ma kenki you to the my boo yo and a minister for that look for do it at a cape do for the for basset am ability me at the demata one the variant one that I taking come better bagili or that one that I don't go to come be ama begin at all look me also sabika taki score na uma opo want to under the variant and opasio go chakuluku 5 woko to kia kasende de fra ogwe to man ki ta kia ki libito kia kasende de fra ogwe wati sabi ka ta wanda de variant dai ki holi info dai chakuluku me dai in fra ka ta ki dai den ki shiko na oyopo te ta ki no de man se te protocol ka asko oyopo changa las ye sende de sama asko na yopo that one ta ki ai make for bare den ami di shidon di shame make for bare den ta ko de variant no ya kasende de sama go ofu asko ya bifu chakuluku yenke data hoshi the data bifu chakuluku that they yenke minister taka so you do the same do na ye bigeta ka I score that I go do ko and protocol de baka want today that ye buya ala sama ko ba la stampo ti de sama pe meke de sama che akonde ju wa duan bi de ni de sma we ta de sma baka make de sma che akonde ju enko fa wan konde mu che meke de te ka for bel ta bo palo konde that de che awo ko waka luko wa de na pe make the mari shofola asama awa uma piki onda jo uma piki to ana attacking a fight desa mama la Ja mo bespreek saman na mo ja so dat uang. No tacha 100 to you ye family taki on that nuku solisi awo ko di manenge du jo uma piki wani do ento ma solisi that crack dai dem man papa le manenge japetu that crack na ide so one posia kago poti wa uma piki poti masa saman chaya waka isabito asanya afuja sama sde o mesanja kriya chai konka anya media takai adishe pasa adache pasa machanga no next to the price waishi isabito ko bel ala dito next to the price waishi man luko mo apaki botu no fisha 100 SRD abede baser usabita ka 1 kristo macha 100 fans cha 100 test fudia bede wa mukali de fan tak SRD nee, na kon de mu di cha de 2 maal no. Maar nou werkelijk about de 165. Kan dit van mij wel een keer. 160, 162, 150 bepaalde pakje de. Maar vanaf 160, 162 kada cha de. Ak sa me shwerengi mi bai gisa makaba, mi bai fu mi tevi. One here for 50 SRD 1 kilo to tama iselen 60 SRD 1 kilo to. Tem bai 1 for di kilo baser, atu barke SRD beina. Ya da money de funya eni wamu. When can you do that past here? Madam, I tell the minister, the my money, make them do Mungusani go brother, we fuck up. We fuck up. I know I know Amu, Usabita can any Christmas wood.
ana de man creëren, de man decido ana de man creëren. Maar voor ainu wa mu brada, dat want dat dat karakter de to, voor wan botu mu komen to 85 SRD go 160 SRD to. Dan na de 100 SRD dat je dat kete ai 115 kolu voor dina krisa sude. Je bij 100 SRD maar hier tweemaal. Once kali si brada, je panja ini sana ya so once kali si no wasini super paloma na 200 zoveel SRD. Once we go. Stay by Fotakali si daar duizend zoveel SRD. Oké, Mr. Kenny, me en Mr. Ki, peperemi de PD, me begrijp je helemaal, ja, me versta je helemaal, me begrijp je helemaal, want bepaalde zijn niet en hij kan zo mooi ook toe naar mij toe, hè. Dus, me ik ga het aan je van momenti. Mooi. En dat hier bij de Mr. Kenny, die doet voor een PC Tolly. Even snel, kom hier rond af. De precies 10 minuten voor CDU. Ja, ik moet afronden. De mij wenk me aan jou, ja zo. Ken je bij je laatste van die bel? Nogmaals, kom je Beijing. Vanaf is de maandag 12 april. Dan een lockdown ego in vanaf ITU neti. En dat ego tjanga donderdag 15 april. De ITU neti moet jou zoeken bateken 5 manting. 5 manting mag komen thuis op elkaar voor doen een en ander. Vrijdag 16 april, de lockdown is start CGCU Bakadina. En a lockdown you ego teken maandag 19 april. Want pisting voor 5 musude. 5 manting, maandag manting. Dat je mag komen tot de Saturday Sunday. Je mag niet eruit. Je mag komen tot naar total lockdown. Maandag 19 april, komit donderdag 22 april. Dan a lockdown is start om pisting voor ITU neti. Teke 5 manting. En vrijdag dan 23 april I go in baka fusigisiyo baka dina teke maandag 26 april 5 manting. Dan isabi dati ook toe. Aan de andere kant, alla deze man die janga no toe, je moet op taki tegengeven door nou aan voeding uitvaartbedrijf. Een uitvaartbedrijf moet geven door ook toe naar COVID-team. Zodanig taki de op de hoogte taki zoals ze malasi libi en zo'n uitvaart of een DPS zo'n D ook toe en dat die omhoog rekening naar de piscina ook toe. En dan? Dus je dat hij voor een avondklok naar een lockdown voor dit weekend die de nou versie er komt. Me balio di tama dat de aso baka na een beetje mala gloedje nieuwe aflevering van Aki Taki if me no de bagili de if bagili no de dami de voor Chayen Kongi helemaal. Maar stay tuned want tama dan ude compleet ne baka nanga wan jong aflevering van Aki Taki. Tetama nanga wan jong aflevering. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Baka kolio baka. Ekonemu boko.